Bulisa abefundisi, bulise otata, omama, obhuti, osisi nabantwana bakhoyo phakathi kwethu ngegama lenkosi Yesu Kristu molweni. Ibandla ngegama la Yesu. Amen. Uthisha ngegama la Yesu. Amen. Sabisu ngegama la Yesu. Sizibwa ngibongekile bandime phambi kwenu ukuba sabelane ngezwi lenkosi. Ingalibelanga umfundisi uGabuza udlulise isixoliso kuba kuzeleli balomhlangano uthi uzawusijoyina kwi-second session. Kuleli kusindiswa izono zami zixolelwe ngumntwana kaThixo ngokubabalwa andisebenzanga. Izolo we reminded each other ngombani bathi uJonathan Moore unamazwi awathethayo ukuthi I brought nothing to the salvation I enjoy except the very sin I need to be saved from. Andiphelisanga nto enzindisweni yami ingesiso esisono lidinga ukusindiswa kuso. Ngamanye amazwi uThixo khanganegotiate nami kangaxoxe before andisindise. He saved me by grace. Nisindiswe ngokubabalo hayi ngemisebenzi uze ngabikho nabo uxhayisayo. Haleluya. Lo msebenzi ke wensindiso uma futhi benithumile kaDumeka ucela ungilinde kwincwadi Exodus 2. Exodus chapter 2 verse 7. Sihle siye pha to be safe siye ku-10. Ndinikwe nomxholo obaluleke kakhulu othi the primacy of the word. Izolo we approached the theme ngokujonga uJohn 1 apho iBhayibhile ithi ulizwi waba inyama. Ulizwi wayekhona ekuqalekeni, ulizwi waye enguThixo, ulizwi waye ekuThixo. Zonke izinto zithe zabakho ngaye, engekho yena akubangakho nanye into ethe yabakho. Yena ubelukhanyiselo lwehlabathi. Hallelujah. Amen. So xa sithetha ngezwi, the word, sililandelisa ulizwi, the word. Ngoba ngaphandle ko-understanda uKristu ngeke understande uThixo. Amen. Ithi incwadi yabaseKolose ubuThixo bonke ubhokoxelwe phambi kuKristu. Ngamanye amazwi if understand uKristu awungeke understand uThixo. Ngoba ubuThixo bonke uphokozelwe babhokoxelwa phambi kuKristu. Hence we say the primacy of the word. Once we understand izwi liyasincedisa to understand Christ. uKristu, he is the primary subject. In fact, the whole Bible is here in Genesis to Revelation. It is about Christ. Umxholo weBhayibhile uKristu. Hallelujah. O engqilikithi isigidi seBhayibhile uKristu. So that the Sunday school teacher understand lula into before we understand this is byproducts. Eyona nto ndithunywe kuyo uKristu. He is the reason for Sunday school. Amen. He is the reason for the church. In fact, minus Christ, there is no church. Negama lebandla likhankanywa okokuqala nguKristu kuMatthew 16. Batsalela ngasentla kwelaseKhesariya. Ababuza umbuzo banithi bathi abantu ngubani? Baphendule bathi abanye nguye, abanye bathi nguYohane. Bathi mina ngithi ngubani? Bathi wena nguye uKristu. Unyaka woThixo phinde.
ngo-2 uYesu. And uyenza le ngxoxo before ahambe emhlabeni. After teaching them everything, he needed to get them to a point apho bazawuvuma uThixo wakhe. So when Peter said, "You are the Christ," wonwaba uYesu eKristu. Wonwabiswa ukuba kwizivumo zonke abazenzileyo bebengekasenzi esi ukuba you are the Christ. Hallelujah. Khumbule ukuba from Genesis is prophet. Zonke ezi prophet zikhomba kuKristu. Amen. In New Testament, emveni kobezelwe wathatyiswa zii-Gospels. In New Testament igcwele iingcaciso zababhali abachazayo ukuba ungubani uKristu. Hallelujah. The New Testament points to him. And the Old Testament points to him. The New Testament refers to him. But he is the center. That's in the primacy of the word. We are saying in Bible, iyasincedisa uku-understand ukuba ungubani uKristu. Noba into lesizama uyi-understanda sifunda iBhayibhile, kufuneka yonke into neentshumayelo zethu ziyophelela kuYesu emnqamlezweni. Intshumayelo yomshumayeli nemfundiso kaTitshala ukuba ayimthatha umntwana imsemnqamlezweni isisijunqu sentshumayelo. Christ is the reason for the church. Amen. Sasadlula izolo sikhaphazela umcimbi othi sibaninzi nje silapho uninzi lwethu sizelwe ngabantu enkolweni abangakwazi ukukhumsha, abangakwazi ukubeka igama elithi doctrine noBhayibhile lowa ukwazi ukubeka iba wethu theology. So they don't know the isms and ologies that we know. Hallelujah. Abanye bebengakwazi nofunda iBhayibhile yesiXhosa. Umile ukuze ushumayela xa ujonga le Bhayibhile ijonge ezantsi. Kodwa uthi funda kwiNdumiso 23. Hallelujah. Ngoba ke yona nto imcaceleyo yindoda yasemnqamlezweni. Akazazi zonke into sizaziyo kodwa uyamazi uKristu. Ngoba uKristu is the reason for the church. Ngaphandle kwakhe alikho ibanga. Umsebenzi ka-Sunday school teacher kukulwela ukuba uKristu athathe center stage ebandleni. Agqume alawule ngoba usisizathu sebandla. When we say uKristu must take priority, the primacy of Christ, see, he comes first. Amen. He is number one. So that sisebenzisane to water down anything ebandleni ekhompitha noKristu. Yes. Amen. He must reign supreme. Amen. You know, El Christ means the king. The one above. So I say to Peter, you are the Christ. He's actually saying umkani. Which of the context umkani okhonzwayo uCaesar. Anybody who raises another name besides Caesar wayebunawo. So eyoba uPeter abelesibindi athi wena you are the king. Wayesithi angakho uCaesar but you are the king. Nanto is subject. Nanto is syllabus yethu. Nanto is curriculum yethu. Anything lessons eziphumayo. Otherwise umxholo wemfundiso uKristu. When we say the primacy of the word, we
We're saying we want to understand Christ through scripture. Ngoba masiyenzi lonto, anything esiyidevelopayo yi-cult. Full of culture, full of traditions. Nemikhuba yethu. Inkonzo ile ndawo yokuperform. Kwi-cult kujonga abatelileyo nababhetele. The weak asihoywa kwi-cult. Kwi-cult kushiyana ukufuma kwephokoto. So uThixo asincede. As Sunday school teacher we said we are strategically positioned. Hallelujah. To shape the future of the church. Asincede uThixo. Singabi nayo Sunday school teacher focus ekwenza izinto. Asincedise uSunday school teacher to focus on Christ. So that abantwana bethu bashayipwe nguKristu. Not our church, not our traditions. Hallelujah. Singayivuye kakhulu nento yokubona abantwana bethu besazi programs zethu. Sikhuluma ngabaya mazi uKristu. Babone bejayiva njengathi, bekhula njengathi, benikela njengathi, sicinge ukuba siwenzile umsebenzi. Umsebenzi kaSunday school teacher kuba umntwana azuzane noKristu. Sunday school teacher who taught us a Sunday school. Babengafundanga uyaphi kodwa babesazi uKristu. If we miss that subject, we don't understand what it means. Ukuba uKristu, he is the Christ. Jesus is the Christ. The primacy of scripture. The primacy of the word. He is the word with W or capital. Because as it is scripture, the word, we mean the Bible, whether written or spoken. That's the word. Hallelujah. So we understand the word with a big W through the word with a small w. The word helps us to understand the word. Ngoba ulizwa ekhona ekuqaleni. Izinto zonke zibekho ngaye. Engekho yena bangakhona into yaba. Nensindiso le yapha yikho ngaphandle kolizwi. Ngicela usifundele verse yethu. Shall I go and call a nurse for you from the Hebrew women, that she may nurse the child for you? And Pharaoh's daughter said to her, Go. So the maid went and called the child's mother. Then Pharaoh's daughter said to her, Take this child away and nurse him for me. Take this child away and nurse him for me. Yes? And I will give you your wages. And I will give you your wages. So the woman took the child and nursed him. Hallelujah. Then I will read to 1 Peter chapter 2, verse 1 to 3. Read the corner. uThixo udala uAdamu noEva emveni kuzalwe abantwana ababili uAbheli noKayini. uKayini abulala uAbheli. 5 chapters in the Bible. uThixo se-frustrated umuntu omdalileyo. Uthi ku-chapter 6 ndiyazisola ngoba ndimdalile umuntu. That led to lokumbe wabachabalalisa abantu. Kwasala 8 people, ifamily kaNoah. Out of ifamily kaNoah laqhuba bazovela uAbraham. Hallelujah. uAbraham indoda nje ekhonzayo, ezikhonzela izithixo, engazani nathixo, khonzayo into ekhonzwayo. uThixo amjonge, amunyule, not because he deserved. Umunyule because uThixo wegrace. Ithi iBhayibhile uyamthanda amthandayo. Amthiya. So lapha nje because uthandiwe.
not because of bad. No Abraham wonyuka, so that bonke abakholwayo kuthiwa ngonyana baka-Abraham. For them to understand ijeli yokholwa funeke bazazi babeli umoni phaa oncediweyo wathandwa uThixo. Amen. From inzala ka-Abraham kwenzeka izingena kwisiganeko baphethe bese Egypt ebelandela uYosefu unyana kaYakobe. Bahlale phaa for 400 years. After 400 years uThixo abakhumbule udibana noMoses etyholweni. Hallelujah. Lela sijonge kanini ityholo kaMoses. Ityholo kaMoses belisehlathini ifana namanye amatyholo. Kungekho ibhetele kwela tyholo. Ela tyholo liqale ukuba nomahluko nawuhlaliwa nguThixo. Nawe into yenza umahluko kuwe kuba uhleliwe nguThixo. Amen. Emveni kokuphela kwesasiganeko setyholo noMoses, ela tyholo labuya ngafana namanye amatyholo. Nawe into kwenza uhluke kungoba ulityholo elihleliwe nguThixo. Ukhulile kumzi kaIsrayeli ebefike beyi-70 uthobalisayo badlule baphume sebe more than 2,000. But before baphume kwenzeke sisiganeko sokuzalwa kukaMoses. uMoses liyazalwa ayofihlwa emanzini emlanjeni. Intombi kaFaro iyohlamba xa ifika phathini hayo nansi ingobozi xa ikhoba kwingobozi. Hayi mani lusana imthande ibe seyibiza unina ukuba amanyise men. So then there was a conversation between the two women. Uthi lona, take this child and nurse it for me, and I will pay you at the end of the day. Amen. Cela ukuthi kwe Sunday school teacher, umsebenzi wakho is to take the child and nurse it for God, and God will pay you. Ondinikumvuzo omkhulu. Nobody labors for God and labors in vain. Nawe Sunday school teacher ngicela ukukhuthaza ngelithi oku ukwenzayo ungakaxhwanyelwa zandla namhlanje. Kungangabikho umuntu oza kukubetha egxalabeni athi welcome. Kungangabikho nomuntu oza kukujonga what you go through. Nditsho ne-leadership mhlawumbi ngenxa yokuqaleka ithi kwakhe nabazali abo ubafundisela abantwana usuka apho xa bevukwe zi-high zabo bashawute wena. It's a thankless job. But take this child and nurse it for me, and I will give you pay at the end of the day. Hallelujah. Now, ngicela uthathe attention yakho kwizinto ezidingwa ngumntana ukuze akhule abe yilento efunwa nguThixo, afezekise injongo kaThixo. Kunezinto umntana kufuneka angaphosani nazo. Enye yazo, it's called immunization. Ukugonywa. First Peter chapter 2. Verse 1, 2, and 3. Verse 1. Therefore, laying aside all malice, all deceit, hypocrisy, envy, and all evil speakings, as newborn babies, desire the pure milk of the word, that you may grow thereby. If indeed you have tasted that the Lord is gracious. So let's see verse 3. If indeed you have tasted that the Lord is gracious. But no student is possible. Verse 1. Ngoba-ke lilulahlile nje lonke uluntu, nayo yonke inkohliso, lokwananisa, nomona, nakho konke ukuthetha okubi. Walangazeleleni
Kodwa isiNgisi sithi therefore laying aside. It's a continuous theme. Laying aside. Every day we are laying aside. All malice, deceit, hypocrisy, envy, and evil speaking. But as verses the sandwich in verse 80, as a newborn babies desire the pure milk of the word, that you may grow thereby. Walangazeleleni amasi angawenizwi angenankohliso ukuze nikhule ngawo. Amen. I call this immunization ekudinga abantwana bethu senze sure ukuba abaphosani nayo. Before bakhule babe ngabantu baye kwi-youth, let's make sure ukuba sibagonyile ngezwi. Angaphumi umntwana eSunday school engazazi i-basics of faith, basics of the word. Hallelujah. If indeed you have tasted, uba ngabani ngamle nabona ukuba inkosi inantoni inobubele, uThixo unobubele, inkosi inobubele. Uba you have tasted that, langazelela amasi angawenisi ngoba wona wanayo inkohliso. But xa wafumana namasi akukhusela kwezinto zibane ngasentla, ndicela uzifunde esiXhoseni. Ngoko ke nilulahlile nje lonke ulunya. Ilahlulunya, and mamela immunization. Injongo yayo kuyaziwa wonke umntana uzawufumana izifo. Kufikwe kuqala agonywe. Zithi zifika. Ngamanye amazwi abantwana bethu abakalinalo ulunya. Nilulahlile nje lonke ulunya. Nayo yonke inkohliso. Abantwana abakalinalo inkohliso. UPaul uPeter apha uthetha nabantu abadala. Obviously banalo ulunya. Banayo into inkohliso. Kodwa to clean them they need verse 2. Bafunde izwi, balangazelele izwi. But kubo kwenziwa lento okuba yi-reaction, corrective measures. Ngoba sebenalo ulunya, sebenalo into full of hypocrisy. Bayahanahanisa. Funda sisi. Nomona. Jonga. Into ephumemeni yabo abakwazi ukuthetha kahle. It's either bayathuka okanye bayahlela. Uthi ke to clean you need the word. Walangazeleleni amasi angawenizwi angenayo into. Ayisithi angenankohliso, ithi they are pure. Hallelujah. Ingozi yebandla since its inception ukufika kukaYesu ulishiya ibandla what is like two things. One being persecution. Akathi ke yona iphepheni. Uthe understanding. Xa nilingwa nihlutshwa ngenxa yami. It's part of the package. Kodwa leyesini yona uthi nilukeleni igwele lamaFarisi. False doctrine. False teaching. Imfundiso yolahlekisa. Hallelujah. Lord, aliyenzi ngoba nini strong, kodwa kufuneka ni understand the word. Ukwazi izwi kuyakuncedisa ukuba uyazi ukuba inkohliso. Akukhathali noba
Before babenazo ezizinto masibahlohla izwi. Amen. That's why we are even able to quality check abantwana bethu i-products zethu ndoba ingaba bayiyo nalento besibafundisa yona. After spending 18 years nathi sibaxelela ngoYesu ingaba baqatshelwe nangoKristu. Ingaba bayalazi na izwi. Ingaba sikufakile umoya wolangazelela izwi. Because before the word transforms you, you must love it. Not just love it, you must read it. Not just read it, meditate upon it. Imini nokusuku. Lotho xa kunjalo umzalwana akunayo nechance yothuka. Ngoba lokho isithuko siphuma kokho umzimba. Let them be one. Umzalwana osebenza izwi akanayo nechance yokumonela abanye. Ubhisikiti. Walangazeleleni ngokwanzana ezisanduluzalwa amasanga welizwi. So let's sing amaKristu ale nkonzo singashayiphiwa ngamaculo namakhorasi. Singashayiphiwa zi-traditions zayo. We allow God to shape us through scripture. Into sekenza lizwi utshintsha ne-walks. Utshintsha nento azithethayo ngomlomo wakhe. Umuntu agwebe izwi akanayo i-chance nexesha lokuhanahanisa. Uewe wakhe nguewe, uhayi nguhayi. Engazokwenza zonto ziyithuva nomlomo. Isizwe sikaSebayeli is credited for progress. One of the reasons is because abazalwane they took the principle kaKristu okanye kaThixo wabafundisa yona. Imfundiso ethi uewe wenu mayele nguewe, uhayi wenu lembani. So ukuba sifuna ukuba ngabantu are shaped by God through the word. We must read the word. Love it. Walangazeleleni before you ilangazelele lokho lokalithi umthandazo uthi baphe uthando elizwi. Mhlawumbe usho ngicela nofuna iBhayibheli nje ukuba unqabe onalangazelele. It's not that you are a poor reader. It's not because utheni ulazy. It's because awunalo ulangazelele. That's why you funda kangaka nje social media. Uthanda ngengxoxo because unolangazelelo. Uba unolangazelelo lwelizwi uzawuhlala ezweni ufundiswe. Inhliziyo yonke iyapho ulangazelelo lakho lukhona. You spend more time apho ukhona ulangazelelo lakho. So before you read the word, pray for God. Ukuba akunike ukulangazelela izwi. Alifake ulangazelelo. Angalifaki nje kuwe lungene nasebantwaneni bakho. Do you know abantwana bathanda into ezithanda ukuthanda? Uyeke i-core business ulibale ngama-chorus. Ungabafundisi izwi. Kanti izwi yiyo into eyenza ibandla libe libandla. Minus the way the church is not church. It is a cult. The word purifies the church. The word purifies umzalwane. So umzalwane olidlayo izwi uyahlambululeka. Hallelujah. Xa uyangena emanzini okanye wasela uthi manzi lihlambululeni. Ungena uhlambuluke. Uyasela utheni? Hallelujah. Abakhulisa abantwana
abafundisayo. We have touched this a bit yesterday. They focus on the first 1,000 days of a child. Abanthosi elaxesha bayaliprioritize. Why? It's the most important time in the growth of a child. That is pregnancy. They focus on this child. Ngoba abantwana abaninzi abadodobanayo abazizidodo balimele ngelaa xesha before the age of 2. Either esuswini okanye uphuma kwabo. So they need to be protected. They need to be immunized. They need to be well fed. Amen. Which is why ebalulekile amasiko angawelizwi angenakhohliso. Amen. Uthi abantwana abananyisiweyo ngomama babo, they are more healthy, 40 times healthy than abanye abantwana. Nathi colonize abantwana foba. In other words, umntwana onanyisiweyo lo mntana uya-immunizwa. Besides that injection of visit to doctor and move zona, kodwa u-immunizwa kuqala ngamasi aphuma kunini. And uThixo ungunina webandla. Wondla abantwana bakhe Yesu. Kwalapha ebantwaneni bakhe kukhona abangalifuni ibele. Ubona ngemikhuba yabo. Ubona ngekhwashoko, unekhwashoko ke lo mntana. Ukhona walapha uyathathwa. Uyazenziswa zonke izinto kodwa nayo ikhwashoko lo mntana. Ngokuphosele the-immunization and pure and natural, which is the way. God shapes the church through the way. Kuda ke 33% yabantwana abadodobanayo balimele ngelaa xesha. Hallelujah. Ngoba kweli xesha i-foundations zokusebenza kwakhe ziba-established. I-language umntana uyikhetha lula ngelaa xesha. That's why it's called the mother language, mother tongue. Take this child and nurse it for me, and I will give you pay at the end of the day. We say that in line with our vision as the church. Our vision here as Sunday school, catch them young, bring Africa back to God. Catch them young, bring Africa back to God. That's our core business as Sunday school. Before okhathi hoye ezintenteni. Sivala umnyango kwabangaye ezintenteni. Okhathi mabodibana nesidila mkhuba pha. Bangadibani nabantwana bethu pha. Siyawuvala lo mnyango as we teach lo mntana ophambi kwethu, we are catching them young. Even as in pursuit of the Assemblies of God vision to bring Africa back to God, Sunday school aspires to be a living Christian education ministry committed to providing relevant and high quality biblical programs for the holistic development of the child. Ngamanye amazwi singakhulisa abantwana abavuthwe entalanye. Akhule lo mntana holistically. Funeka ihluphe into yongena komntwana phambi kwakho ukudlula unyaka kuhamba iminyaka xa ujonga lo mntwana akho progress at all. In all aspects of ubomi. In other words, as a Sunday school teacher, funeka ube nomdla kwii-aspects zalo mntwana. Mbuza i-questions, singasoloko wabuza laa question yoba thanda ikubona eSunday school ubuphi. Ukumbuze nje uba, how are you doing at school? Ukumjonge nje uhlala noba ubona nje andizumshumayeza lo mntana zakhe ngimncome yungaze wam. Awubhizi uyesu nawe mntana.
Bedisana naye understand ngoba ubuhle nje abuhle izulwini. Uyakwazi ukuba umhle umuntu kanti nechenema. Angibe ngaphezulu kwenu kodwa lisindwe nguye. uYesu xa efakiwe wangena emntwaneni ususa umdinzi nechenema. Athandeke lo muntu engenamagazi. We catch them young. Sunday school teacher doesn't have the luxury of time. Itela senze imaths kaningi. Zingaphi insuku zonyaka? 365. Zingaphi iveki zonyaka? Zingaphi? 52. Amen. Sunday school zethu zingena ngolwezingaphi? Sunday. I-hours ezingaphi? 1 hour. Lingakanani ixesha otitsha ngalo lithetha ukukhula kwamakhorasi noqokelelo lweminikelo? 50 minutes. Abanye bathi okay. Mamela-ke, do your math, yenze noba andikho. If sina 52 days in a year, zingaphi kodwa esinazo enyakeni? Masikhabe siyi-12. Masikhabe siyi-12. Sidlulele size kwi-convention zingaphi? Ziyi-4, ziyi-5. Yabona ngoba ngezakota neza-convention akangeni uSunday school. Masikhabe ke sithi for argument's sake minus 17 days. Minus 17 weeks in 52. It's in the next year. 35. Multiply 35 by days. How many days are made out of 35 hours? 245. 245. The two. In 35 hours, our translator to days, it gives you 1 day and a half. That's the question. Can you change Isiphilo? Can you shape the future in less than 2 days? So the church, before it blames the Sunday school teacher, mayizihlole ukuba lingakanani ixesha uSunday school teacher analo nabantwana bakhe. Before ubona abantwana bakho bexazukile ungxolisa uSunday school teacher, funeka uzibuze ixesha analo nabo enyakeni. Basically to say Sunday school teacher, ixesha olifumanayo ngabantwana, use it wisely. Ngoba awunalo ixesha. In no time abantwana bazawusuka phambi kwakho. Ube ungayispendanga unyaka kunye nabo xa udibanisa iminyaka eyichithileyo. Which is why umSunday school teacher funeke nawe ube fair kuwe. Naxa bemosha ungazibethi kakhulu, awunalo ixesha. And it's the duty of the church, and then now I'm a Sunday school teacher, it's the duty of the church, leaders included. Before blaming anybody, blaming the Sunday school teacher, ask yourself, as the church, do you have time for the Bible? Secondly, are your churches that you build, are they conducive for e-classes? Thirdly, in the context of iklapa, abantwana bayalingwa ngutitshala alinde abantwana bangafiki. Bazofika ngeemoto ezinkulu bekhwele nabazali bephethe izikhampini ezinamagwinya namaqamba neechips. Baphoswe iSunday school. You understand uba lo mzali ebengenakho ukuthumela umntanakhe atanyule endleleni yedwa. Inkonzo esezi-advanced, they take abantwana ngeli xesha kukhonzwa
bayokhonziswa ekalini. The question, do we have those spaces? That's a question to the leadership. Matthew 4 verse 4. Yes, uxoxa nomtyholi phansi usilande esi story. Ayisithi umtyholi uba unyana kaThixo jika namathe akesizonke. Uthi uyesu ephendula umuntu akaphili ngasonka sodwa. Uphila ngamazwi onke aphume emlonyeni kaThixo. Ungalambi sikhona sonke. Bangalamba abantwana bakho. Rather mhlawumbe singotishala besikolo seqhawa endaweni yokufocusa ekufundiseni amavesi. We should empower abantwana bethu on how to read scripture. Ngoba ukufunda iBhayibheli ayikokuqendeleza. iBhayibheli ufuna uyifunde with understanding. Umqende uThixo akuncedise to understand the iBhayibheli. uPhilip wadibana nethenwa likhwele emqebeni. Uyabuza uyaziqonda lento uzifundayo. Yindoda efundileyo yakwazi ukufunda. Iyawabona amagama kodwa i-understand. Ukuthi ndizawuqonda njani ungekho ukuqondisana. Sincedisane nabantwana bethu to understand scripture. Luke chapter 24, funda no read verse 27. Luke 24 verse 27. Wabachazela kuzo zonke izibhalo indawo ezithetha ngayo. Uyesu lo uthetha nabaphulaphuleyo the Pharisees and nabafundi bakhe, you know, iministry yakhe wayeyibhese ezwini. Ulizwi ebhese inyaniso imfundiso yakhe neministry yakhe phi. Ulizwi ebhese iministry yakhe phi ezwini. Okay. Wabachazela kuzo zonke izibhalo indawo ezithetha ngayo. Eqalela kwiincwadi zikaMose. Mamela ubaxelela ngazo izibhalo indawo ezithetha ngaye yena Kristu. Ibe sesithi eqalela kuye Kwiincwadi zikaMose. eqalela kwiincwadi zikaMoses. Wayakutsho kuzo zonke ezabaprofethi bamandulo. Wayakutsho kuzo zonke zabaprofeti bamandulo. And beginning at Moses and all the prophets, he expounded to them in the scriptures the things concerning himself. iBhayibheli, by the way, uYesu yayingekabikho iNew Testament ngexesha lakhe. So isibhalo esikhoyo yayi-Old Testament. And apha umbhali uLuka uyohlula kabini iOld Testament. Uthi izincwadi zikaMoses, the law, nencwadi zabaprofeti. By the way, ngokwesi scripture, even the Psalms, the so-called wisdom books, they fall under the prophets. So uthi ke uYesu waqalela incwadi zikaMoses, iGenesis leyo, uyotsho kwiNumeri. Eziyazifaya sokuqala is the law. Zonke ezinye they fall under the prophets. uYesu wasiphixesha wababonisa indawo ezithetha ngaye yena Kristu. Ibe sesithi he expounded. Kukhona lento kuthiwa yi-exposition. To expound. Ukuthatha ilizwi njengesithilelo. Uthile lona. Ngoba ibandla xa lilahlekelwa ngumxholo likhangela izithilelo lingekasi-understand izithilelo. Aqale nento ama-elder nabefundisi into yoba siyipikotha njani le nto. Yes, inengxolo emnandi. Yes, kukhona umlilo ohamba nayo. But hayi mana siyibone ezwini. Enalo akakho ready ukuba azodlalisa ezwini ngoba bayavama ukungqama abantu abaleqa emva kwezithilelo.
Umuntu ofuswe nguThixo kufanele asigade angaliphakameli ibandla. So when we teach these truths ebantwaneni bethu, we are grounding them to scripture. Ngoba umuntu grounded in scripture uyasinda kwimfundiso zolahlekiso. The word protects. Psalm 119 verse 11. Put your word I have hidden in my heart, that I may not sin against you. Izwi lakho ngilivalele enhlizweni yami uze ngingoni. Sisona nje ngoba izwi liliphila. Ilizwi liyasikhala isono. Ilizwi liyanqaba. Hallelujah. Do you know what? One of these basic beliefs also afterwards is the fall. If you read the statement of faith, ubhaliwe past the fall, we believe in the fall. Njengoba Adam wawayo nathi sawa kunye naye. Savuswa ngoKristu. Kodwa sisenokuwa again. Ibesenza sime esinqandayo nasesonweni. Lilizwi. Ufuneka usigade apho nawe njengomzalwane. Ndiyanqandeka na kandisono. Inzima leyo bakufuneka ubize betribunal unqanda umzalwane. Ethethele isono sakhe. Umzalwane kufanele baba anqandeke lula. Umnyathele lomzalwane. Uvashuna umzalwane hamba ucela uxolo. Kungakhangela ipeni nemigqala. Ududulele umzalwane kwenzela into elungileyo. Ndilivalele ngaphakathi izwi ukuze ndingone. Amen. Hebrews 4 verse 12. For the word of God is living and is powerful. And it is sharper than any two-edged sword. It piercing even to the division of soul and spirit. Ngoba izwi likaThixo linamandla liyahlala. Limkhali ngaphezu kwexhele lenhlangothi mbili. Ngoba umzalwane uzabe umzalwane kufuneka ahlatywe lizwi. Lona lifuna ingcinga nengcamango. Lofuna umongo nethambo. It is sharp. Liyafika kandawo abashumayeli bangafiki kuyo izwi. Athi uIsaya ethetha ukuthi izwi likaThixo aliphume emlonyeni wakhe libuyele kuye lingawenzanga umsebenzi. Funeka uzibuze ukuba hlobo lini lomzalwane ongatshintshwayo lizwi. As we close, a Sunday school teacher depends on God. Ukuba sizayi-achieve le goal of making the word number one priority in our life and make Christ the head of the church. Athathe ulawulo nasebantwaneni bethu. For us to achieve that, we must depend on God. To depend on God is to have faith in Him. To depend on God is to rely on Him. Abantwana bethu bayiqhele nto makuyoyani ngakuthixo. Amen. Nkosi ndoyame ngawe. Uyithethe loo nto ibe yi-action, but before ibe yi-action ibe yi-conviction. Uyiswe ukuba mna ndoyame ngothixo. Nkosi ndoyame ngawe. Naxa izulu libhuqubela izinto zimbi ndoyame ngawe. 2, we must guard against poor biblical
biblical or doctrinal teaching. To counter a false doctrine, you need good teachers of the word. Uyayazi Zioni, thola ngiyibeke from delete yona. Uyayazi Zioni, it was the church of the word. Babalibala about the primacy of the word. Nabakhokhe nayo yangabo bodwa baphethe iBhayibheli. By the way, the so-called Reformation was based on ukuliwa kokuba iBhayibheli iphathwe ngabantu abathile. Luther bakhekeka kwi-Roman Catholic Church kuba besithi everybody is a believer, is a priest. Therefore, makabe ne-access to the word. Ilizwi laliphathwa ngabefundisi nopope yena. Isithi argument yabo, this is strong, this is sharp, this is dangerous. How do you give it to a child? So, badibwe abantu bengabantwana bangena access to scripture. Sihlale nabaphambili. Amen. Now, ukuba inkonzo yethu the LGBT church iyawuprioritize ezinye izinto more than the word. Sizawuba i-cult. Sizawuphila ngeziprofeto ezingaverifyekiyo. Sivuyela ukulandela i-popularity. People who don't teach scripture. Abatitha imikhuba yebandla. When we talk about the supremacy of Christ, ukuma boldly and choose ukuba ungathandwa ngobume noKristu. Ungakhokela zana kodwa ume noKristu. By the way, abalandela uKristu, ithi incwadi yamaHebhere mawaphume ngaphandle kwemingquba bethwele imvikivo yakhe. uKristu wangena eJerusalem enxizile. Bamkhulu waphuma ngaphandle kwemingquba esiye emnqamezweni ehambase. So that abalandela yena mawaphume ngaphandle kwemingquba bethwele imvikivo kaKristu. Uyanda umoya ofuna ukuplease abantu. Ufuna ukhangela noma sezipicnics ezistrong enkosini. Ubheke umphefumulo. The primacy of scripture, it is ifundisa izwi. Ayisithi uKristu he expounded kwincwadi zamaprofeti. In exposition ithetha ukucubungula. Before ungamele kwi-meaning funeka u-understand le libhaliweyo. Awapha amagama asetshenzisiweyo. Bekuthethwa ntoni ngala magama? Athetha ntoni kwi-context yawo? Ingaba mzukisa njani uKristu? I-exposition is to talk the word as it is written. Primacy of the word. We must know what comes first. First things first. What is important? Now we want what is important. Before uphathelizana nabantu bathi amen oshumayele ingakuthixo yena uyazikiseka. Ingakuthixo yena uyayinqwala inhloko kunento oyithethayo. Because bangamanye nyawo abazabane besithi preaching ubushumayela into engekho. UKristu uyayinqwala inhloko kunento oyifundisayo. Children need protection. Are we doing enough to protect
child and nurse it for me. And I will give you pay at the end of the day. Umsebenzi womzali ukunelisa. Umsebenzi womzali ukukhusela. Immunization comes as part of that. As for Philippians 2:15. Yeah. That you may become blameless and harmless, children of God without fault in the midst of crooked and perverse generation, among whom you shine as light in the world, holding fast the word of life, so that I may rejoice in the day of Christ, that I have not to run in vain or labor in vain. This is it. Yes. And if I am being poured out as a drink offering on the sacrifice and service of your faith, I am glad and rejoice with you all. For the same reason, you also be glad and rejoice with me. Go to verse 20 and 21. For I have no one like-minded who will sincerely care for your state. For all seek their own, not the things which are of Christ Jesus. Paul apha lead imali because lead imali xa ufunda uvula ngamazwi athi ukuba kukhona imfesana zemfefe aqhube athi nizalise uvuyo lwam ngokuba nibebanye nithethe ntonye. Verse 5 uthi ingcinga awayenayo uKristu let the mind which was in Christ Jesus be in you, who being equal to God, he did not count that to robbery. Instead, he humbled himself. Ingcinga awayenayo uKristu mayibekuni. Cinge njengoKristu. Ibese isithi ngoba yena akazange kubalele ukuthi ulixhoba ukulingana kwakhe kuThixo. Wasuka wazithoba kade kwasekufeni ukufa kwasemnqamlezweni. Ihlazo. So uthi lo mzekelo kaKristu ulandeleni, live like Christ, who sacrificed. Amen. Ningithobeke efundisa ngomoya wentobeko. Ngokusandisa ukuthi kufuneka abe umuntu othobekayo. In this journey uThixo ukholiswa ngabantu abathobekileyo. Amen. Now amanzi abantu abalisa ngawo nguTimothy uthi ngenqwele into bathi umthumele kwakamsinya uTimothy eze kuni abesedlule emchaza esithi because there is no one like him ozaziyo izinto nozikhathalele izinto zakho. That talks about the mentor and the mentee. As a Sunday school teacher ngobani obamentorishayo? Ingaba abantwana bakho besides ukuba teacher nje are there abakhoyo phakathi kwabo that will go an extra mile to mentor them? Ozawuthi ngomso xa uthetha uthi andinaye umuntu onhliziyo ifana neyami okhathalele izinto zami njengoTimothy. Therefore ngimthembile uTimothy uba ngimthumela kuni. What are you doing? Whether as a teacher, are you intentional in producing the best ebantwaneni bakho? Uyakwazi na ukushiya izinto zakho uhoye abantwana abathile so that you produce more Sunday school teachers apha kubo. Abantu abazawusebenza nawe in ministry baphapha ngakho eklasini. Hallelujah. Ithi ke ngawufundela this verse 20 and 21 sibaba. Verse 20. Kaloku uTimothy lo uphela komuntu ozimvo zinjengezami. Why? He has journeyed with this young man. Wamthatha engavelanga engaziwa. Wathi kunaye wamolusa. Wawugqiba wawumintroduce emabandleni. Bathabathethayo he was around 20 kodwa wammilisela as umfundisi.
Do you have time for abantwana? Abantwana sina less than 2 days in a year. What are you doing extra to shape your life? Do you check them at night? Ngelaxesha batshalekelwa ngamakhwenkwe namantombazana. Uyakwazi ukuthumela ukhafazo obhadleyo othetha ngoKristu. Othi mntanam inkulu ke kona nje kwesayamkela. Linamandla liqinile ithemba sinalo okwelanile yomphefumulo. Asinakuzanyazanyiswa thina bathembele. Andazi woyika ntoni mntana. Utishala uphokoza inhliziyo yakhe umntwana. Ngoba asibakhona eSunday school. Lincane ixesha nalo. What are you doing in this time at TikTok? What are you doing at the social media? What are you doing at the technology? Can you steal some of their time? Can they receive something from Utisha? Utisha that you have turned. Uyesubekile enhliziyweni yami ukuthanda sele. Yakuthanda mntanami lo iningi lokho kuyixinile. Hallelujah. This principle of mentorship applies in all areas of life. Are we mentoring each other? Are you training with other teachers as younger than you? Or you know what they will go an extra mile. As a pastor, are you training with the younger pastor? Hallelujah. Can we go out and be mentors? Sifundise abazemva kwethu. Sibabambele indawo. Azive especially ukubona nje utisha lunguyini. Unexesha lami. Ukhayela izinto zakhe ajongane nawe. God bless you. We are praying. Shatandas. The primacy of the word. Putting the word first. Grounding abantu ezweni. Elilona ilizwi elinguKristu. Sizawuphakamisa isithandazo. Uthi utata apha nurse
the child for me. So the responsibility of the church is to nourish, is to take care, is to nurse. And how do we do that? By immunizing with the word. As the Peter put away deceit, hypocrisy, verse 2, like an infant desiring pure milk, which is the way. So if we are about to put out or put away, so then goes by verse 1. This is what I say. It is solution masilangazele iliswi. So as we silangazele iliswi, as izinto kuthiwa we put away, they are falling away naturally. As we focus, as we growing, being nourished by the word of God, everything else falls away. Since abantu who have deceit, since abantu who are hypocrites, if we don't nurse each other through the word of God. Let's stand on our feet. Liswi past when Tommy, Liswi past when Kilano said to, but Liswi. Liswi past the apostolic revelation, the high ranks of apostolic, see fully Liswi. Uti utomagana, aleki de nativanja, iteli Liswi. The church is built upon the word, and the church, it is growing upon the word. It is the word. Before was the philosophy, before was the young idea, the young opinion, what are we going to talk and this? We want someone Christ. He is the revelation of scriptures. We don't need another revelation. Christ is the sole revelation of scripture. It's a Bible. He expounded, he explained, he did the exposition and Chilayena with the Bible from Moses and the prophets. When the small person was Chilayena, Ubayelu Christ is Chilayena Mumongo was born. From the scriptures. I am the teacher, tell Papa that and I am teacher of Sunday school. So say Magina Baba and Baba families. So say Magina about who are not nursed. So say Magina about who are not nourished. So say Magina about a beginner's week. You cannot grow spiritually without the word of God. Spiritual growth, it is through the word of God. As Paul is understood, we are being nourished this afternoon. We are no longer the same. We are being fed. Sense, Mama, it's immunization. It is the defense mechanism. Like peeling that will come try to pollute you. But when you are immunized, it is okay. No virus will attack the church. I can't see for especially when the immunization is done properly. It defense mechanism against false teaching and false doctrine. It's a Bible. When the church is grounded and freely, they will not be tossed to and fro. They will be stable. As a man, Michelle is sweet. Perpetual, we go excited, go on. Make a part of the pop you. Make a promise that I must not do so. I will ask, let me
have been grounded upon the word of God. Sunday school here to sober safe. Imakale to this over safe. Imakale to this over safe. Open your mouth and begin to pray. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you, Lord. See what the organization, see what the white fever, see what the alignment. We are reformed. Take away to the manza. Please well the manza. Please well the woman. Please well the pila. Panta wali sweet. You have framed the word through the word. You have sustained everything through the word. Nothing came to existence without the word. Oh, Satanas. We have been blessed. We are going back to your mess. Your mercy mentors. See, I come to us as in mentors. It is the word, my friend. Nothing else, it is the word. Now they move the Holy Spirit to canalize in your It is the presence of the word that guarantees the move of the Holy Spirit. I don't know all that guarantees the word. When the word of God is right, the church becomes vibrant spiritually. Amen. As people are vibrant spiritually outside the premises of the word. Teaching of the word, precept upon precept, rightly dividing the word. And Imakalatu is not tuned for that. But we are coming to a time that the church needs to prepare themselves to be tuned for the word of God, for the teaching of the word. The other lessons full of the spiritual kingdom, miracles, the power of who are planting. If we read the things to Paulos, because the word builds character. The word gives character. So, Mama, I'm going to go to Sunday school. Papa said, Sunday school is that class. Sunday school, I can go on. Yeah. See, you have to respect on the same way that I'm going to that is for men. But you can't get on in the Sunday school in Haram now.